Pakon lé geutanyoe taseumayang istikharah? Pakon na istikharah? Karena ada sesuatu yang ingin kita tanyakan sama Allah. Melalui peue tateumayang? Ngon istikharah. Walaupun tabaca doa itu, hanjeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh. Tajalan seumayang sunat dua rakaat, saya seumayang sunat istikharah dua rakaat karena Allah Taala. Seumayang ju dua rakaat, dan ayat lagèe biasa, doa lagèe biasa. Óh lheueh nyan tabeuet jaroe, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn pulan-pulan, pulen-pulen. Meunyoe gèt ya Allah, donya akhirat neujok. Meunyoe hana gèt ya Allah, neupeujeuôh. Neugantoe laén nyang leubeh gèt ya Allah. Lôn hana lôn turi nyang teuh nyang gèt, nyang teuh nyang brôk. Droeneuh nyang leubeh turi nyang teuh nyang gèt, nyang teuh nyang brôk. Neujok keu lôn nyang gèt ya Allah. Artinya nyang seulamat lôn donya akhirat. Neupeujeuôh bak lôn ya Allah Taala nyang brôk. Artinya nyang hana gèt keu lôn donya dan akhirat. Ya Allah, Droeneuh Maha Kuasa. Neubri jawaban keu lôn ya Allah." Óh lheueh nyan ka beureh. Ladôm ureueng geupeugah lé seumayang istikharah gak preh lumpoe. Dah ka gai, mana deuh sapeue. Hana deuh, hana deuh sapeue. Nyan nanti kan seumayang dah. Sampai deuh. Malam ketujoh meudeuh di ulu tudong. Padahai kan. Oh, leh geulôp bunoe cok uroe, lé uleue. Ataupun teukeujot geuh ngon uleue, meudeuh teulaleueng po, ka meudaleh. Ka meudaleh meunoe, ka meudaleh meudeh. Iji ta istikharah bak Allah Taala nyan tapreh sagai. Tapreh kiban geujok lé Allah. Hai tanyoe kana tabaca doa kunut teubi kan. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Wa qini. Nyan tanyoe tameudoa lam seumayang suboh. Wa qini syarra ma qadait. Ya Allah, lepaskan daku daripada sesuatu yang jahat yang Engkau takdirkan itu kejahatan bagiku. Lepaskan daku, ya Allah. Bèk neuikat lôn, ya Allah, dengan keburukan dunia dan akhirat. Kan dari jameun tabaca doa nyan kan? Kadang-kadang uroe nyoe baru deuh hikmah. Peue deuh hikmah? Geutanyoe dalam kehidupan nyoe kan le macam. Hai peue le macam. Na udép tanyoe meunoe, na udép tanyoe meudeh, óh lheueh nyan na kehidupan tanyoe, na keu meudeh. Geutanyoe ngon pih ramé. Na ngon lagèe nyoe, na ngon lagèe jih. Geutanyoe nyang tameudoa bak Allah Taala tiep beungoh beuh. Lam watèe mustajabah nyan, wa qini syarra ma qadait. Dengan rahmat-Mu, ya Allah. Birahmatika. Ladôm geutamah, wasrif anni, ya Allah. Nyan peue makna wasrif anni? Ladôm geutamah kalimat nyan. Peue wasrif? Jauhkan, ya Allah. Neupeuinsiraf, neupeujeuôh. Bèk trok bak lôn, ya Allah. Nan teungoh cara geubi. Nyan tanyoe teungoh tabaca-baca doa nyan ka tabeuthon-thon, thon-thon, thon-thon, uroe nyoe baru. Makin le tabaca doa nyan, makin gadôh ngon saboh-saboh. Nyan bèk weueh teuh. Pakon? Allah Taala nyang peujeuôh jih. Kamoe thon ka tameudoa. Tanyoe hana taturi ngon nyang na sajan geutanyoe nyan peue keubaikan keu geutanyoe ataupun keujahat. Peue jih na niat jahat keu geutanyoe ataupun hana, tanyoe juga hana tateupeue. Dudoe tatiba-tiba hana rudok, hana ujeuen, kon khueng, kon ujeuen, hana angén, hana sapeue. Hana dawa, ka gadôh jih. Telepon taibeuet lé, ta-WA, hai balah lé, na Instagram, hai tem like lé. Putra ka keuh, peue ka keuh. Geupeujeuôh jih lé Allah. Siapa tahu kadang dengan na jih sajan geutanyoe, dengan na geutanyoe sajan jih. Iji pih na ibaca doa kunut cit. Sama-sama meudoa. Jadi sama-sama lakée doa bak Allah Taala, "Ya Allah, nyang gét neupeutoe, nyang brok neupeujeuet." Han gét tanyoe ngon jih, ka selesai. Allah Taala yang berikan. Cara droe keu Allah Taala, na cara bak Allah. Kadang-kadang ngon geupeugét masalah bacut jeuet. Meunyoe teukeudi meusapat tanyoe ngon jih akan ada keujahat. Ai tanyoe kan, kana tameudoa tadi. Na takheun astagfirullah tadi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ka tataubat nyoe uroe nyoe ka gét akai teuh ka meuhilah gét walaupun tapeugét-peugét. Nah, adak pih hana gét, pokok jih tanyoe meunoe. Ilôn adak hana gét pih kupeugét. Dang-dang item gét. Tataubat ka tataubat, tapi masalah mantong na. Geutanyoe ka tataubat. Masalah na mantong nyang meuhi gara-gara salah. Dedak datang nyang putra salah lôn lom, ya Allah. Ilôn kon ka lheueh kutaubat, ya Allah. Ilôn ka lheueh kubaca istighfar, ka lheueh nyan lillahi ta'ala, ya Allah. Lôn taubat na Tuhan lé, ya Allah. Ka beutôi-beutôi memang. Tapi mantong lagèe-lagèe that, lagèe-lagèe that. Nyan bèk tapike Allah Taala geuilanya tanyoe. Nyan payah ngieng likot. Maksud contoh, tanyoe barokon na tabuka-buka ulèe. Nyoe lawét nyoe ka panyang jilbab. Ka göt lah bacut hom ka talat ju leupah hana jeuet keulah that. Hai kadang ru'euet tu huköm teuma ka hana göt pah bak badan teuh. Uroe nyoe ka tataubat dan hana tapakèk lé nyang memang jeuet keu teuhah aurat. Obé lé. Tanyoe ka tataubat. Ureueng nyang tapeurunoe peubuet maksiat lé tanyoe jameun ka jitaubat. Ha, ci jak yue taubat. Desya gob peubuet meudaleh ngon ureueng peurunoe. Hana kupeurunoe ilôn. Roh tanyoe ureueng dukong beurjih. Tajak bak ameh dua ngon jih. Karena dukungan geutanyoe jadeh i beulawa. Bukai tanyoe lagak hai nyan, hai tang hana göt. Göt. Ikah tang hana paih mata keuh. Gara-gara tapeugah lé geutanyoe meuitueng treuk. Ijih mantong isok watèe nyan, mantong teuhah aurat. Gara-gara na dukungan geutanyoe. Nyan desya jih nan teusoe cok. Jih na, itanyoe na. Soe le tanyoe ngon jih? Santeun. Nah, ya lakèe meu'ah. Walaupun nyang tapeurunoe nyan kon gob, aneuk droe teuh. Ha, aneuk dara droe teuh, adoe droe teuh, brat. Ha, man cara ngat bèk meuikat tanyoe ngon jih, peuki jak bak jih, jak peugah. Ha, nyoe takupeugah jameun bak kah nyoe bèk lé lôn ka kupiôh. Hana göt geutanyoe tabuka aurat. Bèk lah neubuka aurat. Bungéh keu geutanyoe. Ikheun barang-barang kapue, ka lheueh tapeugah. Nah, nyan berarti ka lheueh sidroe. Meunan cit masalah cara meututoe, cara lagèe nyoe, cara lagèe jih. Ha, na cara mupat bèk hi. Mupat, mupat, tapi hana hi, tetap mupat tanyoe, tanyoe sabab meunoe na sikula bacut. Ha. Na tapeurunoe gob. Óh watèe tapeurunoe gob nyan, i gob idik mantong dilakukan, maka itu akan mengalir. Nyan dosa jariah. Maté geutanyoe, ureueng laén mantong ipeubuet, tanyoe mantong jatah dosa. Han gadôh ngon sabab maté. Ya. Pakat. Nyan gara-gara ha, lagèe nyan tutoe, lakoe geutan geugadang. Nyan ureueng meututoe nyan, nyan ureueng tan gadang. Tapakon nyang tapakai tanyoe kon meurunoe jak mita ileumèe, pukon peugöt bhôi. Banyak ileumèe peugöt bhôi, peugöt bingkang. Peugöt boh lu kana lagèe brôk jih nyan pri beuet-beuet, upeuen saboh. Tinggai ku droe ku manyak-manyak droe ku idéh lôn teungoh saboh droe upeuen di meulasah peuduek uroe raya nyan sumak meulasah-meulasah. Duroh bhôi dum, duroh nyan dhui bhôi. Ingku imum sibuk geulheueh. Tanyoe-tanyoe ka buek teuh bak tamita peujampoh. Beungoh uroe raya nyan, malam ga ureueng ka geuteut-teut bingkang nanggroe geuh. Meuawai-awai nyang peusan. Sewa. Jadi, na keugiatan nyang lasah jameun. Meurunoe peugöt kueh, peugöt timphan balon, na keuh buet. Meunyo jak mita ileumèe nyan, nyan nyang dahsyat. Nyan teubiet jak mita ileumèe nyan, meunyo hana idin lakoe dosa. Ha. Pakon jeuet keu dosa? Karena nyan peukara nyang hana that peureulèe. Tapi tapakat jak beuet, jak mita ileumèe fardhu ain, ileumèe tasawuf, ileumèe fiqah, ileumèe tauhid. Ha, tastafi meunyo bahasa uroe nyoe. Ha, kumpulan ilmu itu adalah han glah geutanyoe sampai ngon lheueh meuninggai teuh. Ha, nyoe tanyoe nyoe ureueng taubat, nyoe tanyoe tataubat droe teuh. Dan tataubat ateueh keusalahan linto teuh. Dan tataubat lom ateueh keusalahan orang tua. Ha, tapeugah sabe, nyang keujeuet nyan jak beuet nyan ka ilôn kuyue jak ureueng droeneuh. Hana meusti ilôn ramé ureueng, di ureueng na urusan ilôn teuh teukeudi jai neujak han lôt balek. Na meutamah ayeue? Hana. Até han kutem seumeubeuet, han di aju. Adak bujai neuthat. Hai han tareumpok, meuteungoh hana tareumpok. Nyan tagantoe, tagantoe até. Ilôn lôn yue jak nyan keu roh lôn wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Idroeneuh peubuet neujak, neujak taubat ateueh keusalahan mak neuh. Hana geupeurunoe droeneuh, walaupun sakét neuh. Meunyoe deuh tangieng ma tanyoe teungoh geupoh lé malaikat. Beuteungoh sijuek teuuem teuk. Tapi na ija limbot tak beuet. Ho masa ka trok u balée ka talimbot-limbot di balée hom. Sabab nyan nilai tanyoe beuet nyan geuteumpok lé ureuëng syik teuk. Rayeuk that tanggong jaweueb mak. Meunyoe droe geuh sidroe sagai geutanggong jaweueb. Hana geuseumayang droe geuh meusagat, droe geuh sagat. Man na aneuk geuh tujoh droe lam donya meusidroe watée seumayang, man tujoh di ilanya mai. Alamin. Wallahu a'lam.